Maa-ametisse sattusin tänu sellele, et tegemist on ühe suurima tööandjaga minu valdkonnas. Mulle meeldib, et Maa-amet saab väga palju erinevaid asju teha. Geoinformaatika on küllaltki lai valdkond ja alati on uusi väljakutseid, mida peab ületama. Mulle meeldib minu töö seetõttu, et see on väga mitmekülgne. Ehitame oma tiimiga uut e-katastrit, mis reaalselt muudab inimeste maatoimingute tegemise lihtsamaks. Ja see on super tunne, kui sa tead, et sa saad kellegi elu paremaks teha. Maa-amet kui tööandja on äärmiselt paindlik, et võimaldab noortel tulla koolikorralt tööle, pakkudes paindlikku graafikut ja näiteks ka kaugtööd. Peamiselt tõesti väljakutsete pärast, et mulle isiklikult meeldib väga geoinformaatika ja ma leian selles väga suurt potentsiaali. Tiim on meeletult vahva, et meil siis, kus ma töötan geoinformaatika osakonnas, on vaieldamatult meie ala spetsialistid, on ka sellised vanemaid olijaid, kus tõelda aastakümneid oma Maa-ametis, ehk siis olnud tõesti geoinformaatika rajajad Eestis. Oma kolleegidega käime iga nädal esmaspäeviti üldjuhul Tallis Uppas tegemas hommikuti. Sellega elandame tiimi vaimu ja saame ka siis oma iganädalased mõtted või ülesanded läbi korra arutada. Maa-ametis on väga head enesetäiendamise võimalused ning muidugi siin töötavad lihtsalt superinimesed. Mul on väga toredad töökaaslased. Me oma tiimiga oleme just kui perekond, toetame teineteist alati. Just sel sügisel alustasime ühise hobiga, milleks on talisuplus. Ma ei usu, et keegi meist oleks üksi selle ette võtnud, aga üheskoos saame sellega väga hästi hakkama. Tule sinagi meie tiimi!